incarnation verbale du désincarné, pluie de nuages invisibles, résurrection des cimetières du temps, rencontre instantanée de plusieurs dimensions, pierrerie des gisements de l'éther creusés par la mémoire, parole du vent des tourbillons hystériques, mobilité des lumières du marbre assoupi, frôlement de tous les sexes de l'univers, parousie des instants épris d'éternité, mots enfouis dans la gorge de l'âme, revanche sur la passivité triste du quotidien, robe de bal de l'éphémère au gala de l'imagination. Partition envoûtante de la folie et du réel, dans le lit d'apparat des rencontres éblouies, flambée d'une étincelle promise à un autre incendie, courbe de paradis dans la géométrie des choses, ventre affamé des grossesses du futur, osier tremblant de l'arche des berceaux, dans la clinique spatiale des galaxies. Ô ces mots qui tombent de ma bouche et qui sont nés dans mon ventre, quand la chorégraphie du monde fait danser des instants de fleurs dans le frémissement des prairies inclinées, nacelles toujours captives des ballons bariolés, évadées des jardins de l'enfance, vers un bleu parfumé au torse des musiques, qui fait s'éterniser le souffle d'une forge, tombée des féeries mauves de chaque être, ravissante agonie des frissons d'infini, dans le matin des vœux et le soir des désirs, ce feu doux à l'odeur orange de nos écorces d'aube, dans l'ostracisme du matin, signe le livre d'or d'un soleil étrange qui relie notre éveil aux pâleurs du satin. Le frémissement des cils aux yeux de notre sexe déroule un parchemin de sève au firmament de nos racines, où le ciel et le gouffre ont le même réflexe. Et mon poème tourne avec la terre, alternance de soleil et d'ombre, sous les hanches d'un arc-en-ciel, où flamboie le métal ivre de l'essentiel, dans le prisme du nombre et l'orphisme du verbe. Tout cœur a son repli pour abriter une ombre, comme au versant secret la neige n'y fond pas, les oiseaux y ont froid, les voyelles y sombrent, et le rêve a coutume d'y prendre son repas. Une fin de lumière en a blêmi les herbes, et gercé les pensées aux lèvres du désir, des mots errants, blafards, quêtent l'hostie du verbe, une goutte de sang condamnée à transir. Une flamme étouffée avant que sa caresse ait dévoré la nuit sur l'échine du vent. Un lit jamais froissé, l'absence de promesses, dans la vitre où se pose un regard trop fervent. Une étoile égarée hors de sa nébuleuse, la perle d'infini sur la tache d'un point, le dessin d'une main trop âprement frileuse pour oser contenir l'haleine ivre du foin et rider par amour le visage des choses. Le don que l'on retient, l'agonie du satin, des clous éparpillés sur le velours des roses, le juste crépuscule sans l'espoir du matin. J'attends ce rendez-vous au prisme du soleil, un lilas d'amitié ou des yeux d'orchidée, quand l'ineffable élan rencontre son pareil, et l'incendie de joie le sous-bois des idées. J'écarterai alors les palmes de ma nuit, gravirai les saisons au bras de la lumière. Dans le creux de ma main, je retiendrai la pluie, pour désaltérer l'or au front de ma chimère. Dans ce tendre regard de gosse, comptant les étoiles, allongées, ou dans mes nuits de sacerdoce, quand le désir m'avait rongé, dans ces soirs d'hiver au collège, à mon confident le cyprès, quand j'entonnais le sortilège des rêveries de mes après, je t'ai cherché. Dans la foule ou la solitude, sur le sable de mes étés, devant la mer où se dénude notre appétit d'éternité, aux portes étroites du sublime, dans tous ces corps où j'ai versé, jusqu'au créneau de mon abîme, où les astres sont renversés, je t'ai cherché. Dans les extases de mes livres, aux lèvres du doute effleuré, dans l'ardente ferveur de vivre, dans la musique où j'ai pleuré, dans le vaisseau de mes chimères,
la voix cosmique de mon sang, l'orgie mystique des prières, le cimetière d'eau des étangs. Je t'ai cherché. Il n'est pas un flocon d'écume, un nuage, un refrain, un baiser, une œuvre d'art, un mot de plume, un geste que j'adore oser, le corsage d'or d'une grève, ou incendie de feu de bois, du cheveu blond d'un pauvre rêve, pas une chose que je vois, de grâce évidente ou cachée, où mon âme ne t'ait cherché. Il fut, il y a des millions d'années-lumière, un point vertigineux accroché entre l'œil de l'infini et la mâchoire de l'éternité. Et cette unique étoile, au firmament du vide, se prénommait Dieu. Personne n'en témoignait. Elle baignait dans le néant. Son écharpe de silence tombait sur l'évanescence du rien, et sa voix n'avait pas d'écho dans l'immensité du désert cosmique. Et pourtant cette étoile, prélude à la dispersion, contenait déjà le chant des galaxies à venir, la vapeur de toutes les condensations du futur, la fantasmagorie géométrique des univers, l'encyclopédie chimique de la vie et tout le phosphore de la pensée humaine. Lorsqu'éclata l'orage de la dispersion, l'unique, telle la fleur des fleurs, ordonna à son pollen de féconder les interstices bleus de l'espace et la spirale des escaliers du temps. Et tout se mit à bouger. Sous les voûtes abritant la symphonie des atomes, la vie s'engouffra dans les plis d'une étoffe universelle au grand bal de Dieu. En cet instant, tout était suspendu au balcon du Verbe. Cette seconde d'aurore contenait le frémissement de tous les visages des choses à venir. En cette étincelle se tenait blotti le grouillement des cellules dans la vision de leur destinée, la polychromie de tous les spectres du végétal, l'incendie de tous les feux, la morphologie des galaxies en expansion, le sperme de toutes les fécondations en chaîne, le cri étouffé des œuvres d'art et le germe sacré de tous les rameaux de l'arbre de la vie. À cette seconde où se déclenchait l'horloge du temps, la chute dans le multiple entonnait sa marche nuptiale avec le vide, et le long cortège du couple des choses s'ébranlait dans le vestibule de l'histoire. Sur cette seule corde, toutes les variations des orgues des abîmes, sur un seul son, les bruits éternels des vagues, le chant de tous les amours, depuis la langueur des algues dans le lit des océans, jusqu'aux caresses de tous les amants appelés à se féconder dans le ventre des argiles, et l'alchimie des rêves. J'entends ces poèmes encore enserrés dans la conque d'un seul mot. Les chants d'Homère, les cris du Golgotha, les rosaces crucifiées des cathédrales, les alcôves de glycine de la chambre de Mozart, la modulation des équations d'Einstein, et tous les cris des ivresses se tenaient blottis dans le creux géant d'un seul atome. Et le délire de l'univers s'est répandu jusqu'à nous, afin que je puisse ce soir, dans le firmament de ton regard, à genoux devant ton visage, m'arrêter à l'auberge de l'immense voyage. Le poids des 7 couleurs est tombé sur la mer, et les yeux du cristal ont pleuré de lumière, sur la crinière d'étoiles d'une vague éblouie, et ce nuage affolé soudain s'est mis à rire. Le vent a dispersé le bruit de son pollen sur les voiles des barges épousant l'oraison, de ces mots éternels, grammaire des frissons. Il pleut sur le calvaire un baptême de diamants, face à ce sentier d'or où le soleil bivouaque, offrant un seul rayon au peintre de l'orage, pour envoûter la terre comme une cathédrale. Le poids des 7 couleurs est tombé sur la mer. Dans la coupe ébréchée des mornes habitudes, le temps a panaché des fruits d'ingratitude. Aussi vais-je en rêvant, très loin des Hespérides, dans le jardin du vent, où les branches sont vides. N'attendant plus de fruits, je guette le message de l'arbre où se traduit le chant de mon visage. J'abrite des fantômes au fuseau des cyprès, et dans le creux d'un orme, je cache des regrets. Je dors sur le tilleul et prie devant le chêne
mais j'aime entendre seul le langage du frêne. Au miel de l'acacia, je dis un chant d'abeilles, j'accroche aux magnolias des roses en corbeille. Je cherche des mobiles aux doigts des peupliers, je compte des idylles aux palmes des sorbiers, au front des sapins bleus, des ombres altitudes, j'enguirlande de vœux mes propres solitudes.